Sali zot tou! Ankor enn reset morisien ki bien popiler. Zordi nou pe prezant zot reset krep sale avek sos atini bien for. Lalis bann ingredian pou anviron 20 krep: 2 kop lafarinn ou anviron 250 gram, kotomili e lake zwayon ase finnman, 2 gro kouyer diber fondi, enn dizef ki finn bate, enn ti kouyer disel, enn ti pinse kouler zonn ki opsionel e delwil. Pou koumanse, taminn 2 kop lafarinn. Azout 2 gro kouyer diber fondi, enn dizef bate, kotomili e lake zwayon finnman ase, enn ti kouyer disel, enn e demi kop delo. Melanz tou bien pou fer enn lapat pa tro epe. Azout enn ti pinse kouler zonn e melanz li si ou anvi. Sof enn tawa ou enn larz pwalon lor dife mwayin. Grez li avek delwil ou ispre li avek enn ispre de delwil. Met enn gro kouyer lapat omilie, etal li bien avek enn kouyer pou fer enn ron. Les li kwi 1 minit de sak kote. E vwala, zot krep inn pre. Vwala nou reset satini kotomili an kreol ki pou akonpagn sa krep la. Mersi e a la prosenn.